Ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc nongx, yie yiem naaiv, yie Bienh Saeng-Ninh yiem naaiv Laauh Guoqv, Sainyabuli Deic-Bung. Ih hnoi mbuo mienh siang hnyangx, japc zanh hnyangx, zih hlaax saeng-nyeic, maaih kuv hnoi maaih ziangh hoc nongx. Yie se gorngv deix naaiv mbuo mienh nyei guei-jei, yietc hnyangx yietc hnyangx nyei wuov hlaax zoux gingc haaix nyungc. Ih zanc lunx mv baan yaac mv hiuv oc. Maaih deix hiuv wuov gorqv zoux gau gong, zoux gau za'eix maaih maaic jauv, gorqv mv hiuv duqv, mv jangx duqv taux haaix norm hnoi gingc haaix diuc. Mbuo nyei guei-jei hnangv haaix, maaih mbu'ziex nyungc gingc, maaih deix gorqv la'kuqv gorqv maaih gau, maaih deix lunx mv baan yietc daaih gorqv mv gaengh hiuv gorqv se daaih maaih gau oc. Liuz se aengx gorngv taux mbuo mv norm naaiv japc zanh hnyangx nyei wuov hlaax zoux haaix norm hlo, haaix norm faix, haaix norm hlaax hnangv haaix. Se gorngv deix zunh naaiv lungh ndiev bun mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh dorn. Haaix dauh oix muangx eix duqv zuqc muangx, se daaih muangx, eix mv zuqc yietc daaih mv benx hnyungv. Se daaih gorngv yiem jangx zuqc, se gorngv deix daaih zunh bun lungh ndiev mienh maanh. Mbuo Bienh Hungh fun-faqv 12 fingx Iu-Mienh dorn, lomh nzoih haaix dauh duqv oix muangx wuov deix se dorh daaih muangx, haaix dauh oix hiuv wuov deix se daaih muangx gong bun ninh hiuv. Naaiv ih hnyangx japc zanh hnyangx naaiv, zih hlaax naaiv faix, nyeic hlaax hlo, faah hlaax aqv faix, taux 27 naaiv liepc haac, feix hlaax faix, taux 29 mangh zongx aqv, mbuo zuangx ga'naaiv nyei. Gorngv yie mangh zongx liuz zuangx ga'naaiv gorqv se daaih mv nangc ndongc. Wuov ninh mv gaengh mangh zongx oc, mv baac se daaih duqv nyei lorqc. Liuz gorngv heuc siou seng haih ndongc wuov mv gaengh mangh zongx wuov nor se daaih mv nangc ndongc. Haaix zanc naaiv se daaih maaih ndongc nyei lorqc, ninh mbuo dorh buic daaih hietv tengx camv, se daaih maaih nongx nyei gorqv maaih gau. Hmz hlaax aengx hlo, luoqc hlaax faix, cietv hlaax hlo, taux saeng-feix liepc ciou, betv hlaax hlo, i norm hlaax mbaih jienv naaiv hlo, juov hlaax faix, 10 hlaax hlo, 10 hlaax saeng-cietv naaiv liepc dong aqv. 11 hlaax hlo, i norm hlaax mbaih jienv naaiv hlo. Liuz 12 hlaax yie mv duqv mangc ndau wuov วันเดือน liqc. Yie mangc naaiv liqc gorngv wuov yietc hnyangx hnyangx liqc hnangv. Yie se gorngv taux 11 hlaax hnangv. Liuz jiex daaih mbuo mienh gingc nyei jauv, hoz doic mbuo gorngv oix hiuv duqv mbuo mienh guei-jei loz-hnoi ei nongc daaih ziex doic. Mbuo Iu-Mienh dorn gorngv wuov ziex doic ziex cin hnyangx aqv. Zih hlaax, naaiv mv norm hnyangx zih hlaax 11 naaiv, gingc nduov maauh. Mbuo nyei gouv nyinh gorngv yungh kouv yiem 11 naaiv, 12 aqv, gingc yungh kouv yaangh. Hnangv naaic mbuo gorngv gingc nduov maauh. Liuz 13 gingc bou bieiv setv. Bou bieiv se beiv hnangv mbuo nongc nzuqc nongc bouv nongc hnyungv wuov. Liuz jiex mingh zih hlaax 20 aqv, gingc nziaaux. Mbuo se dangx gorngv zoux haaix nyungc ni, haih mbui nyei dorngx mbuo mv oix zoux, gingc nziaaux. Liuz aqv, taux nyeic hlaax saeng-yietv gingc norqc meix. Gorngv mbuo gingc norqc meix naaiv, maaih deix mbuo gorngv zuangx mbuo zoux jiex zeix mborqv nor, gorngv loz-hnoi mienh gorngv zoux jiex zeix zoux hnyungv, gingc norqc meix naaiv zoux liuz jai hiaangx hnangv norqc nor. Yaac saeng-nyeic gingc naauv. Nyeic hlaax taux 21 naaiv cun-bun hnoi aqv. Cun-bun naaiv mbuo gorngv oix zuqc gec. Mv gec naaic duih mbiungc maiv yuonh, mienh gox gong nyinh gorngv hnangv naaic. Naaiv mienh norm dorngx duih, norm dorngx duih ninh doic fatv nyei mv baac tuix domh mbiungc mv baac mv taux, corc maaih gau. Liuz 26 naaiv cing-mengh hnoi. Cing-mengh naaiv mbuo fioux ziouv, fioux ndau zouv. Mbuo maaih ni ong-taaix zouv mborqv yaac mv gorngv maaih mienh wuov domh mienh nzuonx seix. Daaih mbuo dorh mingh hietv norm dorngx, zaangc norm dorngx mbuo hiuv duqv. Mbuo mingh fioux zouv ni, buov hung maaiz biangh maaiz biouv, wuov maaiz hung mingh buov dorh jienv fu'jueiv, wuov ninh nyei fun-faqv mingh ndutv ndutc fioux zouv buov hung bun, gorngv mbuo mbenc duqv mingh orn yaac daaih cin nongx maanc nongx. Yaac taux naaiv 2 hlaax 26 naaiv cing-mengh fioux zouv hnoi, 3 hlaax saeng-yietv gingc mbuo, hnangv mbuo gorngv mbuoqc ong wuov, mbuoqc ong wuov, borngz mbuo wuov, mbuoqc ong nyeiz njiec dorn, saeng-nyeic nzaaux dorn. Naaiv ninh saeng-nyeic nzaaux dorn. Taux 5 hlaax saeng-yietv gingc gaengh biei. 5 hlaax saeng-hmz gingc naang. 6 hlaax 16 gingc mienv. Mienh gox gong yienh gorngv gingc mienv pui mbuoqc. Zien-zien naaiv norm hlaax 6 hlaax 16 naaiv mbuo, zungv gorngv mbuo maaih mienh fangx ni, lauh zungv mv duqv zorqv cuotv faam-cing fangx, mbuo jiem ei luangh fangx lauh mv duqv zorqv cuotv, duqv daaih nongx mbuo ceix haih waaic haih gitv doic mbuo, mbuo dorh daaih pui. Ninh norm hnoi naaic ninh dorh daaih zorqv daaih bungx jienv ndau, zorqv daaih mangc, ninh daaih bun wuov pui ninh jorm deix. Hnangv gorngv mbuo maaih zoux sai ga'naaiv ni, mbuo maaih lui-guaax maaih hnyungv mborqc, mbuo nongc naaic 6 hlaax 16 naaic nzox daaih pui. Liuz 7 hlaax saeng-feix gingc ceu, taux naaic liepc ceu aqv. Wuov saeng-faam mbuo bungx jienv liuz saeng-feix mbuo gingc ceu. Liuz 7 hlaax saeng-cietv gingc gu ndong nzotv. Gu ndong nzotv naaiv beiv hnangv mbuo zuangx mbiauh zuangx maeqc, mbuo zuangx gaengh zuangx nyei ga'naaiv. Gorngv mbuo mv gec nor ninh oix cuotv daaih benx hnangv ninh cuotv mbiaangx guaax cuotv deix daaih liuz ninh zaqc benx wuov maaih ga'naaiv ninh ganh haih benx si san-sanv wuov, ninh ganh mv nangc haih benx mbiauh, ninh ganh mv nangc haih benx dorqv nongx. Liuz maeqc ninh gorqv ganh cuotv daaih liuz ninh ganh mv benx dorngc hlo, mv benx dorngc nongx. Ninh ganh haih maaih diuc leiz nor zoux bun mbuo. 7 hlaax saeng-cietv naaic gingc gu ndong nzotv. Jiex liuz naaic nor se mbuo mienh nyei gingc nyei jauv nor, taux 7 hlaax 14, 13, 14, 15 naaic mbuo gingc wuov, gorngv wuov domh zipv loz-hnoi faam-cing cuotv seix nyei hnoi, yaac 7 hlaax 14 hnoi ninh mbuo cuotv seix. 14, 15 naaic mbuo gingc mbuo zaangc zuqc faam-cing nyei mienh, mbuo Bienh Hungh fun-faqv, mbuo zaangc mienv mienh mv deix naaic, se daaih gorngv wuov zaangc zuqc faam-cing liuz, mbuo zuqc gingc ninh mbuo cuotv seix hnoi. Norm hnoi zuqc bun ninh mbuo gorngv mbuo dorh ninh mbuo jiex zipv jiex wuic, bun ninh mbuo kuh yiem daaih hnangv naaic. Hnangv mbuo mienh nyei guei-jei yietc norm norm hnyangx se daaih maaih deix se daaih doix-dongh lorqc dongh wuov gorngv beiv hnangv gingc nduov maauh naaic ninh mv doix aqv. Haaix hnyangx ganh maaih haaix hnyangx nyei ninh pioux. Gingc nziaaux, gingc norqc meix, gingc mbuo njiec dorn mv deix naaiv, gingc taux wuov ndau nauz orqc, gingc norqc meix mborqc, gingc mbuo njiec dorn mborqc, gingc naang mborqc, gingc gaengh biei mborqc, gingc gu'ndongx nzotv naaiv hnyangx-hnyangx daaih duqv wuov norm hnoi. Pioux daaih dongh gingc naaiv yungh kouv yiem yungh kouv yaangh nduov maauh naaiv. Yaac pioux daaih gingc aqv cun-bun, cing-mengh, gingc ceu, mv deix naaiv pioux. Wuov ninh mv doix, yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei buonc. Se hnangv naaiv gorngv deix yietc naaiv zunh lungh ndiev bun deic-bung gorx-youz, mbuo benx Iu-Mienh dorn yiem haaix norm guoqv gorngv duqv buatc, duqv haiz, se daaih haaix dauh ei duqv zuqc muangx, muangx ei mv zuqc yietc daaih mv benx hnyungv. Liuz aqv, se daaih buang gitv mbuo bieqc siang-hnyangx yaac mv gorngv yiem haaix norm guoqv, mbuo fingx Iu-Mienh dorn dauh dauh bun ninh baengh orn. Dauh dauh gorngv wuov horpc jaa mienh ding maaih zei maaih naanc se daaih loz-hnyangx jiex liuz naaiv daaih ndutv nzengc yaac bieqc siang-hnyangx, se daaih maaih siang-fing siang-soqv ziux jienv mbuo buoqc zienh gengx singx, buoqc zaangc zienh singx nyei mienh, dorh jienv ninh mbuo jiex hnyangx jiex liuz zienh singx buov youc mbuo yietc zungv baengh orn. Mienh ding dauh dauh nyei yietc daaih gorngv wuov dunh yunh nyei wangc fing wangc soqv ziux jienv mbuo, zornc zinh zornc nyaanh, yaac bun ninh gauh jiex gauh ziouc, zoux liangx zoux ndeic, yaac bun ninh gorngv gauh wangc jiex loz, yungz jai yungz dungz, yaac daaih bun ninh gauh nongx jiex loz. Mbuo fu'jueiv hoqc sou hoqc nzaangc yaac bun ninh guai, hoqc bun ninh haih, jangx bun ninh duqv, bun ninh dorh dorn dorh jueiv yietc dauh dauh gorngv wuov ziangh horngh, dauh dauh gorngv hiaaux laauh hiaaux suonc domh mienh. Daaih nyei mbuo buang gitv mbuo 12 fingx Iu-Mienh dorn, se dauh dauh gorngv wuov tim jienv ziouc nyuonh borqv jienv dangh saeng, dauh dauh gorngv wuov dangh saeng dangh wangc, njien-youh njien-hneiv, wuov dorh yietc zungv laengz zingh camv-camv yietc zungv deic-bung gorx-youz mienh muoz doic.